lo hi ta yo. Papa, status a pen papa. Nang chu free nung ta. As na ha tu ka ta ve.